Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā ʻeā Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā A me nā mea hanohano Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Me ke aloha no kākou a pau Me ke aloha no kākou a pau. Aloha mai kākou e nā hoa makamaka o ka ʻōlelo ʻōlelo aloha o ko kākou ʻāina nei ʻo ʻo ka ʻōlelo makuahine ʻo ia hoʻi ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi. Aloha mai, ʻo wau nō kēia ʻo Tuti. A, ʻo wau kēia ʻo Hauʻoli Akaka. Mahalo e maikaʻi kēlā welina. ʻAkaʻaka wale māua no ka mea, ua mea nele māua i kēia ahiahi ka hoa ka hoa ʻōlelo nui. ʻAe, mea nāna e haku wale i nā welina, ʻo ia ka mea. ʻO ia ka mea pueko, eh? Maʻamau iā ia e, e haʻi mau ka welina, aia wau ke noʻonoʻo nei, auē, he aha ka welina no kēia pō? Well, he haʻawina paha kēia mai hilinaʻi i kekahi. ʻAe, mai kaukaʻi iā, iā haʻi, ʻae. ʻAe, pehea ʻoe e Tuti? Maikaʻi. Mahalo iā ʻoe i kēia kipa ʻana mai. Kēia mea. Kōkua ʻana. ʻAʻole ko kāu hana, koʻu hana punahele loa kēia. He manaʻo ʻano paʻakikī inā hoʻokahi kanaka wale nō ma kēia ʻaoʻao o ka lēkiō. ʻAʻohe hoa kamaʻilio, ʻaʻohe mea hoa hoʻokipa, a no laila, hauʻoli loa wau i ʻike iā ʻoe. And haʻo nui māua iā Puakea. Pono paha e wehewehe no ke aha ʻaʻole ʻo ia i ʻaneʻi kēia pō. Well, um, kēia mau pule ʻelua paha, kokoke ʻelua pule. ʻAʻole i kēlā pule aku nei. Kēlā pule aku nei, uh, ua lele ʻo ia, a ua wehewehe paha ʻo ia ma ka lēkiō. Lele ʻo ia me kekahi mau hoaloha i Wailau, i Molokaʻi. No, i Maui ma mua, a laila i Molokaʻi. A ua hoʻomoana paha lākou i Wailau. ʻAe. Ma Molokaʻi. Ua kelepona iho nei ʻo ia kēia ahiahi ma mua o kēia papahana, a ʻōlelo mai ʻo ia, oh, ua maikaʻi ka papahana i laila, and, uh, a, oh, mea, haʻo nui ʻo ia iā māua nei, akā ua maikaʻi. ʻAno maʻi ʻo ia, kala mai, aloha ʻino, uh, no ka mea, nui ka ua ma Wailau, eh, he ʻāina ua ʻo laila. A, no laila, ua maʻi ʻo ia, ʻano he anu kona, a paʻa ʻo ia ma Maui kēia pō. Manaʻolana ke hoʻolohe nei ʻo ia. Aloha nō, inā aia nō ʻoe ke hoʻolohe nei, e E Puakea. te hoa, pono ʻoe e ʻike iā māua. Ko māua hema, hema. Pule hoʻāʻo e haku i kahi welina ma mua i ka minuke hope loa ma mua o ka pau ʻana kēlā mele. A ka mea maʻamau, pēlā nō hoʻi ko Puakea ʻano, kali ʻo ia i ka minuke hope loa, a laila, haku wale ʻo ia kēia wahi welina lōʻihi a nani nō hoʻi ke hoʻolohe aku, akā, ʻaʻole ma, ʻaʻole wau Kupu wale kekahi mākaukau manaʻo ma i kēlā ʻano. Well, eia koʻu manaʻo e kala mai e te hoa mahalo iā ʻoe no ka hoʻopakele ʻana mai. Ua hoʻāʻo wau noʻonoʻo kekahi welina and ʻae mai paha ʻo Puakea i kēia manaʻo, welina pili ana i nā wai, no ka mea, ma o ka wai, ola kākou a pau, ʻeā? Ka wai ola. ʻO ia kou inoa, ʻeā? Hōʻola, ka wai hōʻola. Ka wai hōʻola, yeah. And manaʻo au, no ka mea, ua noho lākou i Wailau, Molokaʻi, a ua wehewehe mai ʻo ia, ua nui ka ua, nui ka wai, akā, maikaʻi ka wai, ulu ka ʻāina, ulu ka honua. A pili kekahi ʻōlelo pili ana i nā wai o nā ʻāina like ʻole, nā mokupuni like ʻole. Akā, i ka minuke hope loa, ʻano paʻakikī inā ʻaʻole maʻa i kēlā ʻano ʻoihana, ʻeā. ʻAe. Ua manaʻolana hoʻi māua e kipa mai ana kā māua poʻe hoa kipa, a ʻaʻole naʻe lākou i hiki mai, no laila, eia nō māua. Nā hoa kamaʻilio a pau aʻu i kono ai, ua paʻahana i ka minuke hope loa ua kelepona mai a hōʻole mai. A no laila. Mina, mina. A, he, he wā paʻakikī kēia. Paʻahana ka poʻe a pau. ʻAe. Ka mea, kēia ka hopena o ke kauwela. ʻAe. And ka hapa nui o ko kāua mau hoaaloha, he mau kumu paha, mau haumāna hoʻomākaukau hoʻi i ke kula. A pēlā nō. ʻAe. ʻAʻohe manawa kaʻawale. A pehea, pehea kou hopena pule, ke hoa? Maikaʻi, ua hele wau i kahakai i nehinei. Ua hele kekahi mau haumāna mai ka papa ʻōlelo Hawaiʻi kēia kauwela makahiki ʻelua, makahiki ʻekahi, a hoʻomoana ma Waimānalo. Oh. No laila, inā aia ʻoukou ke hoʻolohe nei, Aia lākou i laila kēia manawa? ʻAe, ʻae, ua hele lākou i laila i ka Pōʻalima. Oh. A haʻalele lākou ka lā ʻapōpō. ʻO ia. ʻAe. I ka pō nei, ua kāʻalo wau i ka pāka o Waimānalo. ʻO ia. Kalaiwa wau mai koʻu hale i Kāneʻohe a hiki i Kuliʻouʻou. ʻAe, ʻae. Kipa i ka hale o koʻu hoaaloha. A ua kāʻalo wau i kēlā pāka a ua haʻi wau i kaʻu wahine, E, nānā, nui nā hale peʻa. ʻAe. Nui ka poʻe kanaka e hoʻomoana nei i kēia hopena pule. And ʻī mai ʻo ia iaʻu, E, ʻaʻole, ʻo ia ka poʻe noho i ka pāka. ʻAe, pēlā pū. Lākou ka poʻe mea hale ʻole a nele i kahi hale. ʻAe. Akā, nānā wau, ʻōlelo wau, minamina nui ka poʻe Hawaiʻi. Ua ʻike wau ka poʻe Hawaiʻi he nui ma laila. And aia ʻoukou nō ma laila. Aia ka nā haumāna ʻōlelo Hawaiʻi, ʻae, i laila e hoʻomoana nei. Oh, maikaʻi. ʻEhia ʻoukou? Oh, ma kahi o 12 paha lākou i nehinei. Ua hiki mai paha kekahi mau haumāna ma hope mai. Koe aku ia. Ua hele wau no ka lā wale nō, a laila ua haʻalele. Nui kaʻu hana. E, aloha iā ʻoukou e nā haumāna. ʻAe, aloha nō. Manaʻo kēia e hele aku paha kipa iā lākou kēia pō. ʻO ia. Koe aku ia. ʻAno mamao ē ke ala. E. Kalaiwa i laila. Well, maikaʻi ke anilā, maikaʻi nō ka ʻAe, hoʻomoana ʻo ia ke kumu, i kēia hele hopena a pule. pāpaʻa kēia i ka lā. Yeah, hua pala. ʻAe. Nani ke ʻO ia ʻike nō. aku. Well, uh, Ua. Ana kā koʻu hopena pule, noho wale ma ka hale, a hoʻomaʻemaʻe i ka hale, pā hale. Well, ka pō nei, kipa, kipa aku i kekahi hoaaloha i Kuliʻouʻou. Um, koʻu hoaaloha, mamake au e aloha aku iā lāua ʻo, um, ia mea, iā Jan me Trevor. Male ana lāua, ʻaʻole au e haʻi ana ko lāua inoa hope, Hilahilana, akā, mm -hmm. maopopo iā lāua, Jan me Trevor, he mau hoaaloha ma ka hale pule ʻo Kaumakapili. Male ana lāua i kēia ʻOkakopa e hiki mai ana. No laila, hele au me kaʻu wahine kōkua me nā pono no ka pāʻina. ʻAe. A, ʻae me lākou, mākou, ka pō nei. Ah, maikaʻi. Alanui, kēlā ʻohana ma Kuliʻouʻou. Hoʻolohe mau lākou iā KCCN. ʻAe. Well, he aha ka nūhou? Aia kekahi, ua kupu kekahi mea ma ka loʻi i kēia pule i hala iho nei. ʻO ia? Ua hoʻo. Ke hoʻomaka nei lākou e kūkulu i ka hale, no laila ka poʻe na lākou Oh, yeah. kūkulu, ka contractors, Mm. na lākou, ua a, hoʻomaka lākou ma ke ʻano hoʻi, ua kūkulu lākou i ka pā, puni i kēlā ʻāina, eh, kēlā māhele ʻAe, ʻāina, ʻae, ʻae. ʻāpana Pā ʻāina. uea. Pā e uea i i mea i ʻole komo ka poʻe i loko, Mm, eh, ʻoia mhm. he kānāwai, eh, ke kūkulu ʻoe kekahi mea pono iā ʻoe pā i kēlā Mm-hmm. wahi a paʻa a laila hiki ke kūkulu i ka hale. A, ua ua pā ʻia ka loʻi holoʻokoʻa, ʻaʻole i pā ʻia ka kēlā māhele o a, a, a ka wahi a lākou e kūkulu ana i ka hale wale nō. Ua Oh. pā ʻia ka loʻi holoʻokoʻa. Oh, yeah. Me kekahi um, kēlā ʻano uea um, ea, Mm-hmm. a he aha ka waihoʻoluʻu he ʻalani. A i, ua kūkulu ʻia i ka Pōʻakahi nei paha? ʻAe, ka Pōʻakahi nei. A i ka Pōʻalima nei, ua hoʻolālā wau a, i kekahi hui hālāwai ma ma ka loʻi no nā papa i pau iho nei a kēia kauwela, ka ʻAe, papa ʻae. ʻōlelo Hawaiʻi. Ua hiki mai nā haumāna a i koʻu hiki ʻana i laila, ua pūʻiwa wau, ʻaʻole loaʻa nō hoʻi kēlā Ah. pā uea. Ua, ua lawe ʻia e kekahi poʻe. Ua And, wehe ʻia. oh, wē. ʻAʻole wau ʻike na wai, akā. So plena ʻia, ʻaʻole hiki ka poʻe nona ka ʻāina e komo i loko. A ʻo ia kā lākou i Nā kahu makemake, ua mamake mālama. kēlā poʻe kūkulu e pā i kēlā, i ka loʻi holoʻokoʻa. A ua hoʻokō nō hoʻi lākou. Oh. Koe, koe ka, kekahi māhele liʻiliʻi no ka, no ka hea puka pā. Ua hana lākou wahi puka pā liʻiliʻi no ka, no ke ala, no ka hele ʻana aku Mm. a no ke kalaiwa ʻana mai i ke kaʻa i loko. Oh, Akā i ka minamina. Pōʻalima nei, ua ʻike wau, ua nānā aku wau i kēlā, a, kēlā ʻāina, ua, ua wehe ʻia e haʻi, a Mm. koe aku ia na wai lā. Akā, um, ua ʻano pilikia hoʻi kēlā hana ʻana, you know, Mm. kēlā lawe ʻana aku ia kēlā mau uea mea mai ka, ka poʻo o kēlā, he aha, kēlā uh, māhele o kēlā, o ke kula nui. A he, he aha kēlā, he, he hewa kēlā e. E komo i loko. A he hewa kēlā e wehe i kēlā mau mea no ka mea na ka ke aupuni ʻAe. pekelala kēlā mea e, or Mm. ʻaʻole wau ʻike ke aupuni hea, ke aupuni Hawaiʻi paha, ke aupuni. He mea hewa kēlā e, ua, Mm. ua hana hewa lākou i ke kānāwai. No laila. Na lākou ka hewa. E, he pūʻiwa nō kēia no ka mea ʻaʻole i kapu ʻia kēlā wahi i nā haumāna, i ka poʻe Hawaiʻi ma mua. Mm-hmm. Kēia ka manawa mua loa, ʻeā. ʻAe, ʻae. So, pūʻiwa paha kou ʻike ʻana i kēlā ʻAe. pā, kēlā pā uea. Ua, Minamina. ua haʻi mai kekahi o ka poʻe lālā o, o kēia hui hoʻokahe wai e, Mm. hoʻoulu ʻāina. E pili ana kēia kāne, poina iaʻu kona inoa mua, ka kapa ʻia ʻo ia ʻo Kristo. Kona kana, he mea ʻo ia, he kanaka hana, hana lima noʻeau. Oh, yeah. Ua, um, ke hana ʻo ia kekahi mea, hana ʻo ia nā mea he nui. Kūkulu ʻo ia kekahi mau mea he nui. A i ko Me ka lākou lāʻau, nā mea ulana like, paha, nā mea nā mea like ʻole. like ʻole. Mau Nā mea kiʻi like lāʻau paha. kiʻi, ʻaʻole wau ʻike, he, he, ua wehewehe ʻia mai iaʻu. ʻAʻole wau i kamaʻāina loa kēia kanaka, akā ua kauoha kēlā, kēlā hoa iaʻu. Oh, na Kristo kēia hana. Manaʻo au, oh, okay. Oh. Kūkulu kēlā ʻano mea. Oh, aloha ʻino. No Akā, laila, i hea ʻoukou i hele ai, ʻo, ʻo ʻoe me kāu poʻe haumāna? ma laila nō, ma ka loʻi, i ka Oh. Pōʻalima nei, ua ʻae ʻia. Oh, oh, oh. A he, ke hoʻolālā nei wau me, me ka, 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 uh, me Kale, ʻo ia ka mea hana ma ʻAe, ka loʻi a, ʻae. a me ka, kāna poʻe haku. E hoʻolālā ana wau, uh, hoʻomaka kekahi hui kamaʻilio ma laila i nā Pōʻalima a pau Oh. ma ka ʻauinalā hola ʻekolu a i ke ahiahi. No laila, inā kō, inā ʻae ʻia, ʻāpono ʻia, hiki iaʻu ke hoʻomaopopo hou iā ʻoukou ka poʻe hoʻolohe nei e Oh, hele maikaʻi. mai, kipa Kūpono mai. kēlā wahi no ʻAe, kēia ʻano papahana. ʻae. Ua ʻakahi nō a loaʻa mai kēia um, hea, ʻano palapala, ʻAe, palapala hōʻike pili ana i, i kēlā ʻāina ʻo ʻae. Kānewai. And ʻōlelo ʻia, uh, mālama i ka hale kūkulu o ke kena o Hawaiian Studies. ʻAe, keʻena ʻImi Hawaiʻi. Yeah, keʻena ʻImi Hawaiʻi. A ua hoʻouna ʻia kēia lā loaʻa mai i loko o koʻu kapi. ʻAʻole au i heluhelu, akā nānā wau i kēia um, palapala ʻāina and ʻano ʻokoʻa, ʻeā? ʻAe. ʻOkoʻa. Ua, mamake wau wehewehe i ka lehulehu kekahi mau mea aʻu i ʻike ai e pili ana i kēia pilikia, ʻo ia hoʻi, um, i ko, i ka manaʻo a ka poʻe o kēia hui ʻo Hoʻokahe Wai, he mea nui ka, ka, ke, kēia keʻena ʻImi Hawaiʻi a me ka loʻi, ʻo ko lākou makemake wale nō hoʻi e hoʻoneʻe iki ʻia kēia hale i hope, i ʻole a he hana ʻino ʻia nā ka loʻi. No ka mea, i, i nā manawa a pau kūkulu ʻoe kekahi mea, kekahi hale nui, a ʻaʻole lawa ka ʻāina i ʻole ua, ua kaha ʻia ke kiʻi no kēlā hale kokoke i kekahi wahi, ʻo ia ka manaʻo lana hoʻi, ʻaʻole lākou e hana ʻino ana i, o a i ʻole e luku ana i kekahi māhele o kēlā, o ka loʻi, akā, e, e luku ʻia ana, e, e pilikia ana nā loʻi he nui ma muli o kēia ʻano hana kūkulu hale, no ka mea, ke ʻano o ka poʻe kūkulu hale, nā kānaka hana, ʻaʻole lākou noʻonoʻo, ʻaʻole lākou mālama. E kiola wale i nā mea like ʻole a hehi ma ʻō ma ʻaneʻi a nui nā mea kanu Kalaiwa waiwai. me nā kalaka ʻAe. nui ma loko o ka loʻi ʻAe. paha. ʻAe. No laila. Pololei. ʻAʻole hiki ke pakele inā ʻae ʻia kēia hana. ʻAe. I I koʻu luku manaʻo, ʻana. ne holo ka manaʻo o ka poʻe o ka loʻi, ʻaʻole kūkulu ʻia ka hale, ʻaʻohe a lākou waiwai. ʻAʻohe a kākou waiwai. Inā kō ka manaʻo o ka kēia keʻena ʻImi Hawaiʻi, a luku ʻia ka hapa nui o ka loʻi, ʻaʻohe a ʻaʻohe waiwai i kēlā hopena. No laila, ʻaʻale ia paha he, he, he ʻano hewa paha kēlā noi hoʻi a i ʻole kēlā hoʻolaha ʻana hoʻi e, ʻo, mālama i ka hale ʻImi Hawaiʻi. ʻAʻole pono e nīnau inā pono e mālama i ka hale ʻImi Hawaiʻi a i ʻole pono e mālama i ka i ka loʻi. He mea nui nā mea ʻelua. Pono kākou e hana like, hoʻolālā pū a hui a hoʻāʻo e hoʻoponopono i kēia mea. Pololei, pololei. No ka pono o ko kākou, no ka mua e hiki mai ana, no ka mua aku. He mea nui kēia kumuhana, a maopopo paha iā ʻoukou ua kono ʻia ma mua, ua kipa mai, kipa mai kekahi mau hoa pili ana i kēia ʻāina ʻo Kānewai. And inā paha ʻoukou hoʻolohe nei, kelepona mai paha ke kūkākūkā. He manaʻo pili ana i kēia hana, kēia pule. ʻAe, hōʻike mai kēia manaʻo ke ʻoluʻolu. No laila. Inā ʻaʻole, ua hoʻolohe wau i ka papahana i kēlā Lāpule aku nei, no ka mea, ua hoʻopaʻa ʻē ʻia e ka papahana no kēlā Lāpule i hala iho Ua nei. hoʻolohe kāua. ʻAe. Aia wau i lalo, ʻaʻole wau i noho paʻa i kēia lumi, kēlā hola, ua hele wau hoʻopau kekahi mau haʻawina ma ke keʻena. A aia wau i waho o kēia keʻena hoʻolohe nei, aia wau ma lalo i loko koʻu kaʻa. Kahi mau minuke wale nō hoʻolohe nei i kēia papahana. A ua holo nō kahi mea minamina, ua ʻano haʻahaʻa nā leo, ʻano ikaika ʻole, ʻaʻole ikaika loa. ʻano, ʻano. ʻO ia ke ʻano ʻAno hilahila ʻo ʻAnakala Samuela iā mākou i kipa aku ai iā ia. Hoʻomanaʻo wau, hoʻāʻo nui, e hoʻonui aʻe kona leo me kēlā kēia ʻano ipu leo a hilahila nō ʻo ia, haʻalulu paha. Noke ana ʻo ia ka ʻōlelo iā mākou, Nele ʻole ʻoukou e hoʻolaha kēia ma ka lekiō. ʻO kā mākou pane wale nō. E ʻaka wale nō mākou iā ia. E, ʻae, pololei, akā nele nō. Mama, nele hoʻi ka poʻe hoʻolohe. ʻO ia ke kumu, ua hoʻolaha ʻia nō ʻAnakala, akā, a mahalo nui kou, kou kipa ʻana mai iā mākou, hoʻokipa ʻana mai iā mākou. ʻOlua ʻo ʻAnakē. Hauʻoli wau ke lohe, ke hoʻomanaʻo i kēlā hui pū ʻana me lāua ma kēlā lā i Iune, mahina ʻo Iune. Hauʻoli wau, minoʻaka wale, oh, ʻoluʻolu. He ha. ʻO Lānaʻi. ʻAe. Mai kēlā manawa mai a hiki kēia, kēia lā, hoʻomanaʻo mau wau i kēlā mokupuni. ʻAe. Ua laʻi kēlā mokupuni. ʻAno like, like Puna kohu kēlā ma. a mele a ʻAnakē i hīmeni ai. ʻAe. Lānaʻi Manu Kikaha. ʻAe. Mele nani nō hoʻi. ʻAe. Pololei. Pololei. Laʻi ʻo Lānaʻi. ʻAe. He ʻāina laʻi nō. Pono kekahi hui mele, kahi hui mele hou paha, ʻo koʻu hui mele paha. Kou hui mele, kou hui mele paha? Hoʻopaʻa i kēlā mele. Inā ʻāpono mai ʻo Kamuela Fong me Puaʻala, Puaʻala Nuʻuhiwa, Maxine. Na lāua nā haku mele, na lāua i haku i kēlā mele. And maikaʻi loa, maikaʻi kēlā mele. ʻO ia nō. Huakaʻi a puni kēlā mokupuni o Lānaʻi ma o ka mele. Yeah. Pololei. No laila, ʻaʻole i nele ko kāua, ʻaʻole i nele kā māua i kēia ahiahi e ke, nā hoa hoʻolohe. Ma muli o kēlā papahana o kēlā pule aku nei, pili ana iā Lānaʻi. E hoʻomau ana. E hoʻomau ana paha, ua manaʻo kekahi e e haʻi moʻolelo paha. Haʻi moʻolelo pōkole. Hoʻomanaʻo, hoʻomanaʻo paha ʻoe e Tuti, kēlā manawa kāua e hoʻāʻo e haʻi aku i kēia moʻolelo e ʻAʻole ka moʻolelo, ʻo mea maka kēhau. Oh, kala mai. Ka hewa loa kēlā manawa. ʻOe ʻike ʻoe kekahi menehune. ʻAe. ʻO, ʻo ia kaʻu. ʻO wai kēia? Kaʻu keiki kāne, ʻo Halehaku. Ua ʻike wau kona kāmaʻa ma ka puka ma o. ʻAe, kona ʻano hele mai ʻo ia me aʻu, noi ʻo ia iaʻu, Pāpā, hiki paha iaʻu ke hele me ʻoe i ka hane? Hōʻole mau wau, ʻaʻole, ʻapōpō, pono ʻoe hele i ke kula. Kēia, kēia ʻauinalā ua ʻae, ua ʻae wau, hauʻoli ʻo ia, akā, kipa mai ʻo ia, hemo ʻo ia kona kāmaʻa i loko o kēia keʻena nei, a laila, hele ʻo ia, haʻalele ʻo ia hele i ka lumi ʻē aʻe, ka ʻaoʻao pāmu, and Oh, yeah. hoa pili me kēlā mau keiki hoʻolele mea, hoʻo, hoʻolele pāleo. A, ʻo ia ke kumu paha ʻAe, a kona mehameha hoihoi kona hele mai. pāpā, ʻaʻole ʻo ia kea. Hele wale ma kēlā ʻaoʻao, kipa aku iā ʻAnakala Bill Van Altum a ʻo ia kona hoihoi, kēlā ʻano mele ʻeā. E. A kahi manawa, hoʻi mai ʻo ia a nīele, nīnau mai, Pehea ʻoe Pāpā, maikaʻi? Okay. Hoʻi aku. Haʻalele hou. Aia. Ua, ua lawe mai wau kēia moʻolelo o Kaʻala. Ma muli o kēia moʻolelo, ua mahalo nui wau i kēlā mokupuni. A me koʻu kipa ʻana aku i laila ʻAe. pū. Pono au e wehewehe aku i koʻu heluhelu ʻana i kēia ʻAe, puke. hiki nō. ʻAʻole au i heluhelu iki i kēia moʻolelo ma mua o ka lele ʻana i Lānaʻi. Akā, ma Lānaʻi, kēlā manawa ma Lānaʻi mākou, aia wau i hope o ke kalaka iā mākou e mākaʻikaʻi a puni kēlā mokupuni. Aia wau, ua ʻano maʻi au e kēlā manawa. So, moe wale i hope o kēlā kalaka me kēlā puke, a ua heluhelu au kēlā puke holoʻokoʻa i loko o ʻelua hola paha. ʻAno lōʻihi kēlā, akā, heluhelu a pani ka puke, hoʻomaha iki, and nānā aku, nānā mai, and hoʻomau aku. A ua hoihoi nō no ka mea, aia mākou ma Lānaʻi and ua wehewehe, hōʻike ʻia kekahi no kekahi wahi, nānā aku ʻia and ʻike wau i kēlā wahi, ʻike i kēlā kai ma ʻō aku, and oh, hoihoi. Ua heluhelu wau i kēia puke i iaʻu e hele ana hoʻoponopono nā pilikia i kēlā kakahiaka. Hoʻomanaʻo ʻoe ua lawe mua wau iā ʻolua waiho i ke kahua mokulele, a laila ua hele hoʻi mai wau i ka hale a kali i ka hola pono no ka hele ʻana aku a ʻohiʻohi nā pono no ka hoʻopaʻa leo ʻana, a laila ua lele aku. No laila i nā manawa kaʻawale loa iaʻu, ua noho wau heluhelu kēia moʻolelo a koʻu hoʻi ʻana aku i i Lānaʻi, ua. A lilo ʻoe i kēia moʻolelo. ʻAe, ua i kēlā manawa wale nō ua heluhelu wau. A ʻaʻole wau i hele heluhelu hou i kēia moʻolelo, akā. Oh, ua lilo wau i kēia moʻolelo. Luʻu wale. ʻAe. Puke moʻolelo. Hoihoi nō, Kaʻala. ʻAe, no laila, penei ke ʻano o kēia moʻolelo. Pehea, inā ʻaʻole i loaʻa kekahi kanaka hoʻolohe paha i kēia puke. ʻAe, ua paʻi ʻia kēia moʻolelo ma kekahi. Paʻi hou ʻia, ʻeā? ʻAe, paʻi hou ʻia ma kekahi puke, a. na ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi e ʻAe. kūʻai aku nei i kēia puke no ma kahi o ʻewalu paha Mau kālā. kālā, ma lalo o ʻae. ʻumi kālā. Ma lalo o ʻumi, ʻae. A waiwai! He mea hoihoi. And ʻano ʻōakawaka. ʻAe, ka waihoʻoluʻu. Ka waihoʻoluʻu. Kohu i ka waihoʻoluʻu o O Lānaʻi. Lānaʻi. A, lani maoli. ʻAe. Ka hoihoi nō. Inā hoihoi paha kā ʻoukou e kūʻai mai i kēia puke. ʻAe, hiki ke kelepona mai i ke Kelepona mai. kula nui. Ke kula nui, kelepona iā Puakea paha ma ke kula nui. ʻAe. ʻO ia nō ka pelekikena o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. ʻAe. A nona kēia kuleana. ʻAe. Mālama i ka paʻi Nāna hou nō i ʻana. hoʻoponopono a hoʻonohonoho hou i kēia puke. A mahalo nō hoʻi iā ia. So, ʻaʻole lawa paha ka manawa, ʻelima minuke i ka hapalua hola ʻAe, e no laila ma hōʻike. hope paha. Akā, um, he manaʻo kēia e hoʻopōkole wale kēia moʻolelo. ʻAʻole lawa ka manawa e haʻi i ka moʻolelo holoʻokoʻa paha. Oh, Kēia ʻae. ahiahi. Akā, he manaʻo paha e hōʻike aku i nā mea nui paha. Oh, ʻae. ʻO wai lā nā kanaka, nāna ke aka paha o kēia moʻolelo. Oh, ʻae. Nā kanaka pili kēia moʻolelo. A, nā wahi and nā mea. Hiki nō. ʻO Kaʻala, ʻo ia ka a, kaikamahine a ʻŌpūnui paha ka inoa o kēlā um, aliʻi no Lānaʻi? A, kēlā makua kāne inaina, ʻeā? ʻAe, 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 ʻae. ʻAe. Ua hele hoʻi ʻo Kamehameha me kāna poʻe kaua i Lānaʻi e kaua a ua eō ʻo mea, eh, ʻo ʻŌpūnui. ʻAe. No laila, ʻo. He inoa nani, ʻeā? ʻŌpūnui. ʻAe, a, a ʻo Kaʻala kāna kaikamahine. A. Hoʻomanaʻo wau, um, kēlā manawa ma Lānaʻi, ua nīnau ʻo Puakea iā ʻAnakala Saul inā kamaʻāina ʻo ia i kēia mele. A no ke aha kēlā inoa ʻo ʻŌpūnui, inā he inoa mea hoʻohilahila paha, a ʻaʻole ʻo ia i maopopo, akā, ʻo ia kona manaʻo ʻōpū nui, pili ana i kona ʻōpū, he nui paha ia, a i ʻole. Aia kahi moʻolelo, ʻeā, pili i nā inoa. He mea hoihoi kēlā, ʻeā, nā inoa ke heluhelu i nā inoa and ʻike i nā inoa i loko o kēia moʻolelo. Noʻonoʻo, no ke aha kēlā inoa? He, ʻAe. he ʻano hoihoi kekahi moʻolelo ma hope o ka inoa. O, ua kapa ʻia ma muli o kēlā, kēlā moʻolelo. ʻAe. E. A no laila, ʻo wai hou aʻe nā kanaka? No ʻO laila, Kaʻala ʻo Kaʻala ka mea ka mea nui i kēia moʻolelo. ʻO ia ke kumu i kapa ʻia ka moʻolelo ʻo Kaʻala. A ʻo ia ke kaikamahine a ʻŌpūnui, a ʻo ʻŌpūnui nui ʻo ia ke aliʻi o Lānaʻi, akā i ko Kamehameha hele ʻana a kaua i Lānaʻi, a lanakila kona poʻe kaua. A he, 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 a he, he aha? A ua emi kona kūlana eh, ʻo ʻŌpūnui. ʻAe, ʻae. ʻO Kamehameha ke aliʻi nui. Ma lalo ʻo ia o Kamehameha. ʻAe. A kekahi kanaka ʻē aʻe i loko o kēia moʻolelo, ʻo ia hoʻi ʻo Kaʻaialiʻi. ʻO ia ka, he aha, ka pūkaua eh, o a mea, a wai, a, a Kamehameha. ʻAe. Ma muli o kēia kāne ʻo ka, Kaʻaialiʻi, ʻo ia ke kumu i lanakila ai ʻo Kamehameha no ka mea he kaua. Mākaukau loa ʻo ia. Ikaika loa. ʻAe. No laila, ʻo ia nā poʻe nui i loko o kēia moʻolelo. A aia kahi kanaka mea pepehi, ʻeā? Kēlā kanaka ʻo ʻAe, a ma ka ʻaoʻao a ʻŌpūnui, loaʻa nō iā ia kāna poʻe kanaka kaua, a ʻo Mailou, ʻo ia kekahi kanaka haʻihaʻi iwi. He, he kaua, he kanaka kaua ʻo ia pū. Akā, kaulana ʻo ia no kēlā ʻano hana haʻihaʻi iwi, a i ʻole hakihaki iwi. Ke hakakā ʻo ia, u hakihaki ʻo ia i nā iwi a kāna poʻe he aha, pio. E. Nā, nā kāne me nā wāhine. Me nā wāhine, ʻae. ʻO ia kona hewa. ʻAe. ʻAʻole ʻo ia mālama i nā wāhine. Pepehi ʻo ia i nā poʻe a Manaʻo wau kāne he, wāhine. ua hoihoi nō kēia iaʻu, no ka mea, ua manaʻo au, kēlā manawa, ma kēia moʻolelo, ʻaʻole i maikaʻi kēlā e ua hōʻike ʻia, ua wehewehe ʻo Kaʻaialiʻi, ʻo ia ka ipo o, well, ma hope, ua lilo ʻo ia i ipo na Kaʻala. ʻAe. A ua hoʻohenehene mau ʻo ia iā, iā Mailou no ka mea, he kanaka pepehi wahine. ʻAe. Kona manaʻo, he manaʻo au, Kēia ka manaʻo o nā kāne maoli. Inā pēlā kou hana, pepehi wale i nā wāhine, ʻaʻole ʻoe he kanaka, ʻaʻole ʻoe he kāne. Kāne, ʻae. Yeah. ʻAno ʻē kēlā ʻano. ʻAʻole au mahalo i kēlā ʻano. ʻAʻole ma, ʻaʻole mahalo i nā wāhine i kēlā ʻano. ʻAe. Kala mai pono e kū no ka manawa, ʻo kēia ka maha iki e hōʻike aku i ka manawa a mahalo iā Grace Pacific no ke kākoʻo ʻana mai i kēia papahana o Ka Leo Hawaiʻi. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. E, aloha hou kākou. Eia hou kākou, ka Leo Hawaiʻi. Tuti me Hauʻoli, koe ʻo Puakea. Pehea ʻoe, e hoa? No laila, kēia moʻolelo, ʻae, nui nā manaʻo hoihoi. ʻO kēlā kekahi manaʻo nui i koʻu manaʻo. Um, māla, ke ʻano o nā kāne like ʻole, kekahi mau kāne like me kēia kanaka ʻo Mailou, kanaka haʻihaʻi iwi. Ua kaulana ʻo ia i ka haʻihaʻi iwi ʻana i nā kāne, akā pēlā pū kona ʻano pepehi i nā wāhine, kāna mau wāhine, kāna mau ipo. And hewa paha kēlā i ka ʻike o ka Hawaiʻi. Yeah? Ua hōʻike ʻia i loko o kēia puke. ʻO ia koʻu manaʻo. Um, ma muli o kēlā, kona ʻino, ua mea, ua eo. Yeah. ʻO Kaʻaialiʻi. ʻO Kaʻaialiʻi. ʻO Mailou, ua, a, ua, wahi a ka moʻolelo, ua Ua noi hoʻi ʻo Mailou iā Kaʻala i wahine nona, a ua hele ʻo ia noi iā ʻŌpūnui i wahine ʻo Kaʻala nona, ʻae mai iā Kaʻala wahine nona. ʻO Kaʻala ka makana, e? E. A, a nui nō hoʻi nā kāne ʻē aʻe i noi iā ʻŌpūnui i, i, e, iā Kaʻala i wahine na lākou, ʻaʻole naʻe ʻo ʻŌpūnui i ʻae. I ʻae. Akā, ua ʻae ʻo ia iā Mailou. ʻAe. A wahi a ka moʻolelo, ua ua ʻike hoʻi ʻo Kaʻala iā Kaʻaialiʻi a ua ʻike ʻo Kaʻaialiʻi iā Kaʻala i kekahi, he aha kēlā, ha, hālāwai paha, pa, hoʻolauleʻa, pāʻina paha? Ua hiki mai ʻo Kamehameha i Lānaʻi, a ua, he aha, ua hoʻolauna lākou me ka poʻe ma Lānaʻi, no laila ua kui hoʻi ʻo Kaʻala i lei no nā poʻe malihini ʻē o na Kamehameha mā. Kekahi ʻano ʻaha launa, ʻAe, ʻaha, ua ʻe. ʻākoakoa lākou a pau ko Lānaʻi e launa me ko Kamehameha ʻAe, ʻae. kanaka, ʻeā? A ʻike mua ʻo ia iā Kaʻaialiʻi a ua aloha, hū aʻe kona aloha. Hū aʻe kona aloha i kēlā wā nō. A pū nō me mea, me mea me Kaʻaialiʻi. ʻAe. I ka manaʻo hoʻokahi. A ua noʻonoʻo, ua, a i kēlā manawa ua hōʻike aku ʻo Kaʻaialiʻi i kona aliʻi ʻo Kamehameha i kona ʻiʻini i kēlā kaikamahine kēia pua nani o Lānaʻi. A ʻaʻole i hiki iā Kamehameha ke ʻae wale no ka mea ʻaʻole nāna kēlā kaikamahine. ʻAe. Ua manaʻo ʻia, na lāua ʻo Mailou ke koho a ʻŌpūnui, ka pāpā o Kaʻala, me kēia keiki ʻo Kaʻaialiʻi, lāua e hakakā. Hoʻokūkū, e? Hoʻokūkū kekahi ʻano hoʻokūkū Hawaiʻi, e? ʻAe, hakoko, e? ʻAe, ʻae. ʻAe. And ma muli o kēlā hakoko, kēlā hoʻokūkū, ka lanakila nona kēia kaikamahine. ʻAe. A no laila, ua hoʻokūkū lāua, a ua mea. Ua lanakila ʻo Kaʻaialiʻi. Kaʻaialiʻi. ʻAe. A nona kēlā kai, nāna kēlā kaikamahine. Lilo ʻo ia i wahine nāna. Eia naʻe. Eia naʻe. ʻAʻole nō hoʻi ʻo ʻŌpūnui i ʻoluʻolu i kēlā ʻano, kēlā hopena. Ua manaʻolana ʻo ia, lanakila ana ʻo Mailou, akā ʻaʻole naʻe, ʻaʻole pēlā. Akā, ua ʻae ʻo ia e. lilo ana kāna kaikamahine i makana, i wahine no ka mea lanakila. ʻAe. E na kēlā keiki ʻo ka ʻai aliʻi lanakila no laila, nāna kēia wahine, kēia kaikamahine. A koe aku nō hoʻi kona hoʻokō aku i ka mea āna i ʻōlelo ai. ʻAe. No laila, ua. Ua pepehi ʻia a make kēlā kanaka ʻino ʻo Mailou. E. No laila, ua lilo, ua hoʻāo lāua. ʻAe. Yeah. Lilo i kāne wahine. A ua noho lāua ma mea, Kainalou, Kanalo, Kaino, Kainalu, Kainalou? E, Kainalu. Kainalu? ʻAe. ʻAe. ʻAe, a ua noho hauʻoli lāua. Nui ko lāua ʻiʻini, ko lāua aloha kekahi i kekahi. A ua hauʻoli loa lāua a hiki i ka lā. A iā lāua i e noho male ana, noho like ana, ua mau nō kēia a Kēlā manaʻo inaina, kēlā nuha. ʻino, e, kēlā inaina i loko o ʻŌpūnui, a no ke ana ʻo ia ka hoʻolālā, pehea lā ʻo ia e kāʻili ai Hoʻokaʻawale iā iā lāua. Kaʻala mai iā Kaʻaialiʻi mai. Mm. ʻAe. A no laila, ua hoʻolālā ʻo ia e hele i mua o mea ʻo wai ʻo Kaʻala. Kaʻaialiʻi. ʻO ka, ua hele mua ʻo ia iā Kaʻaialiʻi? Iā Kaʻala. Iā Kaʻala, e. A wehewehe nō hoʻi iā Kaʻala wahi moʻolelo Puni. puni e pili ana i kona ka makuahine a Kaʻala. No ka mea, aloha nui ʻo Kaʻala i kona makuahine, ʻike ʻo ʻo ʻŌpūnui i kēlā. ʻAe. ʻO wai ka inoa o ka makuahine? Kala mai ʻo Poina iaʻu. Poina. Ua hōʻike ʻia hoʻokahi manawa wale nō kēia moʻolelo. Yeah. A ma muli o kēlā moʻolelo puni, ua mea, ua aloha, ua hū aʻe kona aloha no kona māmā. ʻŌlelo ʻia, maʻi ka māmā o kēia kaikamahine ʻo Kaʻala. A kokoke make paha ʻo ia, mamake ʻo ia e ʻike i kāna kaikamahine ka manawa hope loa ma mua o kona hala ʻana. ʻAe. E. ʻO ia ka moʻolelo o ke hoʻopunipuni a makuakāne. ka a mea a ʻŌpūnui i mea e hiki ai ke kāʻili a me iā wai iā Kaʻala mai iā Kaialiʻi. A ua ua ʻae ʻo Kaialiʻi, Kaʻaialiʻi iā ia mea. ʻOiai ʻaʻale i hilinaʻi ʻo ia i ka ʻōlelo o kēia kāne, ka makuakāne o kāna wahine. ʻAʻole ʻo ia i hilinaʻi i kona ʻōlelo, i kona puʻuwai i loko o kona naʻau, ʻike ʻo ia he puni, he hoʻopunipuni paha kēia, he mea e hoʻokāʻili iā lāua. Akā ma muli o ko Kaʻala ʻano e nui, he wahine ʻoluʻolu ʻo ia, ua hilinaʻi ʻo ia i kona makuakāne. E noʻonoʻo nui ʻo ia i kona makuahine, and ʻo ia paha ke kumu i hele pū ʻo ia me ka makuakāne e ʻike hou i kona makuahine. Hilinaʻi wale i ka ʻōlelo a ka makuakāne. No laila. No laila, ua a ua mākaukau ʻo wai ʻo Kaʻala e haʻalele a ua ua hele lāua i ke alahele i kahi a ka home a ka makuahine. Akā ua lawe hewa kāna pāpā iā ia, iā lāua i nalowale ai a ʻaʻale i hi, mea, iā lāua i hoʻomaka ai e e hele ma ke alahele, ua, ua nānā ʻo Kaʻaialiʻi i ko lāua hele ʻana a nalowale loa, ʻaʻole hiki iā ia ke ʻike. ʻAe. Akā i ia manawa nō a ʻŌpūnui i lawe, lawe hewa ai iā Kaʻala. ʻAe. ʻAe. A ʻaʻole ʻo, ʻaʻole ʻo ʻŌpūnui i lawe iā Kaʻala i ka, i ko lākou hale ponoʻī. Ua lawe ʻo ia iā Kaʻala i, i kekahi wahi ʻē aʻe. Pili i kai, e? ʻAe. ʻAe. A no laila, a ua, um, ua, ua ʻike hoʻi ʻo Kaʻala ke hoʻohele hewa, o hele nei lāua ma ke ala ʻaʻale maʻa loa iā ia, a ua nīnau hoʻi ʻo ia i kona pāpā, ʻAʻale anei kēia? ʻAʻale paha kēia ka mea, ka, ke ala kūpono, e? A, ke ala kēia e hele ana i kahakai. A ua mea aku kona, kona pāpā iā ia, ʻO, a, aia kona makuahine i kai paha? Poina, ʻaʻole māua i heluhelu hou i kēia moʻolelo ma mua ka wehewehe hou ʻana iā ʻoukou ma ka lekiō. ʻAe. Ua huli lāua ma ke, kū lāua ma kahi wahi kapa ʻia ʻo Keālia, Keālia. A hiki i kēlā wahi. Ma kēlā wahi, hiki ke hele i ʻelua ʻaoʻao paha. Hoʻi ke ala pololei i ka hale, and kekahi ala, ka ala ʻelua, iho i lalo i kahakai, iho i kai. A ua huli i kai lāua. So, manaʻo kēlā kaikamahine, kēlā manaʻo no, kēlā manawa noʻonoʻo ʻo ia, oh, ʻaʻole kēia ke ala kūpono. And no ke aha, ua, you know, nīnau ʻo ia i kona makua kāne and pane mai, ua puni hou mai ʻo ia, oh, aia kou makuahine i kai paha ma kēia ʻaoʻao. A, a, pēlā, a ua iho lāua i kai. A hiki mai lāua ma kekahi māhele a ma kahakai. A ma kēia wahi, aia kekahi ana e i loko o ke kai. ʻAe. A? Ma laila nō hoʻi lāua i a i i lele aku ai i loko o ke kai. ʻO ʻŌpūnui me mea, me Kaʻala. Me Kaʻala. ʻAe. A wahi a ka moʻolelo, i ka wā ma mua, noho ʻia kēia ana e kekahi manō, e, kekahi manō. Manō kupua paha. ʻAe. A i ʻole moʻo paha. A laila ua haʻalele ʻo ia poina. Pono iā māua heluhelu hou kēia moʻolelo iā ʻoukou. A he wahi wehewehe mua kēia iā ʻoukou ma mua ka. Well, he ʻano hoʻopōkole ʻana and ʻaʻole ia he mea, he mea maikaʻi e wehewehe ka mea, ka moʻolelo holoʻokoʻa. No ka mea, na ʻoukou ka poʻe hoʻolohe, inā ʻaʻole ʻoe i hoʻo, i mea i heluhelu i kēia moʻolelo. Hoihoi loa, nui nā mea hoihoi i, i hiki ʻole ke wehewehe aku. Um, ka ʻōlelo, ʻo ia ka mea nui, ka pueko, yeah, ka pueko, ka ʻōlelo. Um, maikaʻi nā ʻōlelo, nā manaʻo, ke ʻano i hōʻike ʻia, pili ana i ke aloha ma waena o kēia mau keiki ʻo Kaʻaialiʻi me Kaʻala. And A me ke ʻano kūkahi. ʻino o ka pāpā, nā huaʻōlelo, nā ʻōlelo like ʻole e wehewehe ʻia i kona ʻano ʻino loa, kona ʻiʻini e ka hoʻokaʻawale iā Kaʻala mai iā Kaʻaialiʻi mai. A no laila, ua hiki lāua i kēia wahi ma kahakai, a ua lele lāua i luʻu lāua i loko o ke kai. A i loko o ke kai, ma lalo o, o kēia, ma lalo o ke kai, aia kekahi ana. A i laila, a ʻo wai ʻo ʻŌpūnui i lawe ai iā Kaʻala a waiho ai iā ia i loko o kēlā ana. A laila, ua piʻi hou ʻo ia i i luna i ka ʻāina, a ʻo Kaʻala wale nō i koe i loko o kēlā ana. A no laila. A ua waiho ʻia ʻo ia i laila. A ma mua o kēia, iā, iā mea ʻŌpūnui i lawe i kāna kaikamahine hui hou me kāna wahi, a, mo, kona mo, makuahine, ua ʻae ʻia ma waena o lāua ʻo ʻŌpūnui me Kaʻaialiʻi, ke kāne, e hoʻi hou ana ʻo ia i loko o kekahi mau lā. Kekahi manawa, yeah, ʻōlelo ia, ma loko o kēia mau lā, yeah, hoʻi mai ana ʻo ia, ka wahine. No laila, kali ʻoe a ʻike hou ana ʻo ia iā ia. No laila, ua kali ʻo Kaʻaialiʻi i ka hoʻi ʻana mai o kāna wahine i kēia mau lā i haʻi ʻia, i ʻae ʻia. Akā nō naʻe, ma muli o kēlā hoʻopunipuni, you know, ua komo ʻo ia i loko o ke kai, i loko o kēlā ana, a paʻa ʻo ia i kēlā ana, ʻaʻole ʻo ia hoʻi mai ma loko o kēlā mau lā, a ua ʻike ʻo ia ʻo Kaʻaialiʻi, he puni, he puni kēia, a piʻi kona inaina, kona huhū i kēlā makua kāne, a wahaheʻe. A no laila ua hoʻomaka ʻo ia, huli a ʻimi i kāna wahine me ka pupule. Hele a pupule ʻo ia. Holo i ʻō i ʻaneʻi, nānā huli i kāna wahine. And ʻaʻole i loaʻa. ʻAʻole i ʻike iki ʻo ia, aia ʻo ia i kai, i ma la, Ua hele ʻo ia hālāwai me ʻŌpūnui, e. Ua hele ʻo ia i ka hale a ʻŌpūnui a nīnau ai hea lā kāna wahine. A kona iho ʻana i kai, ua hui pū ʻo ia me ka makua kāne hoʻi ʻana i uka. Ah. Yeah. A ma kēlā hui ʻana, ua. Ua hoʻāʻo ka makua kāne e pakele. E. Akā ua hopu ʻia and ʻaʻole i hiki. ʻAkaʻaka wale ʻo ia i ke keiki kāne. Oh, ʻaʻole ʻo ia ʻike i hea lā ka wahine. Um, a pēlā wale hoʻohenehene ma ka ʻōlelo. A huhū ʻo ia, mākaukau paha e pepehi i kēia. Akā ua pepehi ʻia ʻo ia e ʻo Kaʻaialiʻi, ua ʻeha ʻo Kaʻaialiʻi e e nā kanaka kaua a mea a ʻŌpūnui, no ka mea ua mamake ʻo ia e pepehi iā ʻŌpūnui. A nā mea na ka hoa pili a mea a wai a Kaʻala i mālama iā ia, i hoʻōla hou iā ia no ka mea ua ʻeha nō kona, ua pepehi ʻia ʻo ia. ʻAe. ʻO wai ka inoa o kēlā hoa? Poina. ʻAno like kona nani, kona alo me. Me Kaʻala. ʻAe. He hoa pili kēia. A ua aloha ʻo ia, ua aloha, aloha nō hoʻi ʻo ia i ke kāne, iā Kaʻaialiʻi. ʻAe. Me kona hoa pili. ʻAe. ʻAe. Akā ma hope o kēlā manawa, ua hoʻāʻo Kaʻaialiʻi e mea e hahai, e, e hopu iā mea, iā ʻŌpūnui. ʻAe. A ua holo ʻo ia, pakele ʻo ia i kekahi heiau, ʻeā? ʻO mea, ʻo. Kekahi puʻuhonua. ʻO mea, ʻo Kaʻaialiʻi. ʻAe. No, ʻaʻole, ʻo ʻŌpūnui. Oh. Komo ʻo ia i loko o kekahi ʻano puʻuhonua. Honua, ʻe. Puʻuhonua. A ma loko o kēlā wahi, mālama ʻia, ʻaʻole hiki kekahi kanaka ʻē aʻe ke pepehi. Yeah. Kapu ʻia kēlā wahi. No laila, aia ʻo ia i loko a ua pa, a mea, ua, he aha, he aha lā, ua mālama ʻia e ka poʻe o loko, nā kāhuna o loko o kēlā wahi. No laila, ua, ua hele ʻo wai kēlā, Kaʻaialiʻi e ʻimi i kona wahi aloha e, kana wahine. A ua hele ʻo ia i kai. Iā ia i hele ai i kai, ua hālāwai ʻo ia me kekahi kanaka, kahuna ʻo ia. Kekahi ʻano kahuna. ʻAe, kekahi ʻano kahuna. Kēia kahuna, nona kēlā puʻuhonua, ua mālama ʻo ia ke, ua hui, ua hui mau, a mua lāua ʻo Kaʻaialiʻi me kēia kahuna ma kēlā puʻuhonua. A kēia ke kahuna i haʻi ai ʻaʻole hiki iā ia ke komo i loko me ka inaina a pepehi i kēia kanaka, he kapu kēlā ʻāina. Akā, ua ho, ua hoʻāʻo ʻo ia e kōkua iā Kaʻaialiʻi e haʻi aku iā ia i hea kāna wahine, kahi, no ka mea ua maopopo iā ia. A ua hōʻike ʻia, ua iho ʻo Kaʻaialiʻi i kai, luʻu ʻo ia i kai. Yeah. Aia ʻo Kamehameha mā i laila kekahi, ʻeā? ʻAʻole, ua, ua he aha, ua, kēia hoa nō hoʻi a mea a Kaʻala, nāna i hele a hālāwai me mea me Kamehameha mā, a hōʻike iā Kamehameha mā ka hana a ka, ka, a Kaʻaialiʻi. Ua hele hoʻi ʻo Kaʻaialiʻi e ʻimi iā Kaʻala a loaʻa. A ua iho mai ʻo Kamehameha mā i kai e ʻimi ana iā, iā wai, iā Kaʻaialiʻi. Ia manawa nō, ua, ua loaʻa kēlā wahi iā mea iā ka, iā Kaʻaialiʻi. Ua luʻu ʻo ia i, i loko o kēlā ʻāna, ua, ua hālāwai ʻo ia me, me Kaʻala, akā i kēlā manawa, ua hala ka manawa no ka mea, nāwaliwali loa ʻo Kaʻala ma muli o kona manaʻo, ʻaʻole naʻe lāua e hālāwai hou ana. ʻAe. A ua noho ʻo ia i loko o kēlā ana no mau lā. Mau lā. ʻAe. Pōʻeleʻele. Pōʻeleʻele nō hoʻi a nui nā. ʻAʻole nui ke ea, nui nā pāpaʻi. Pāpaʻi. Nā ʻano mea, nā puhi paha. ʻAe. ʻAʻole nō hoʻi ʻo ia ikaika ma muli o kona ʻike a kona manaʻo hoʻi, ʻaʻole ʻo ia pakele ana. ʻO ia kekahi hewa. No laila, i ko Kaʻaialiʻi hiki ʻana i laila, ua hiki pū mai ʻo Kamehameha a me kēia hoa a mea a a lāua. A ua haʻi ʻo Kamehameha iā mea iā Kaʻaialiʻi, ʻO, ʻo, ua make hoʻi i ko Kaʻaialiʻi hiki ʻana i laila, ua ʻapo ʻo ia kāna wahine, ua ʻōlelo kāna wahine iā ia i kona aloha hope loa iā ia, ua ʻapo lā ʻo honi a ua pau, pau ʻo ia. A no laila ua haʻi ʻo Kamehameha iā iā Kaʻaialiʻi, ʻo, eia ʻo ka hoa nō hoʻi a mea a Kaʻala. He wahine uʻi, kohu nō hoʻi kona alo iā Kaʻala. ʻAe ʻo ia iā kēia wahine nona. A hoʻihoʻi lāua i kona ʻāina a hāʻawi ʻo Kamehameha iā ia i ka ʻāina ma kona makemake, ka nui a kona makemake ʻo ia kā Kamehameha e hāʻawi ai iā Kaʻaialiʻi, akā naʻe, ʻaʻole ʻo ia i ʻae, he aha kāna i hana ai, ka hopena? Well, ma ke ʻano he hōʻueʻue paha. ʻAʻole ʻo ia i oli, kēlā ʻano oli hōʻueʻue, akā ua pepehi iā ia iho. ʻAe, ʻae. A make. ʻAe. Me kāna wahine. A. ʻAe, ua hopu ʻo ia kekahi pōhaku nui a hiʻu ma luna o kona, kona poʻo. poʻo a ua make pū ʻo ia. A ʻo ia ka hopena o kēia moʻolelo ua. Kala mai, ua haʻi ʻia ka hopena, pehea, ua pahū ʻia kou Akā, nui, ʻae, nui nā mea waiwai i loko o kēia moʻolelo a he, he, he mea kūpono ke heluhelu ʻoukou. ʻAe. ʻAe. Mahalo no kēlā. Wehewehe. Wehewehe, hoʻopōkole ʻana. Hemahema ʻana. Kala mai. ʻAʻole, ʻaʻole. ʻAe, hoihoi nō. Akamai ka haku Hawaiʻi, ʻeā? ʻAe. Kēia moʻolelo, um, he mea waiwai i koʻu manaʻo, ʻo kēia ka moʻolelo mua aʻu i heluhelu ai pili i ka mokupuni ʻo Lānaʻi. ʻO ia? ʻAe. Aha. ʻAʻole ʻike nui wau i nā, nā moʻolelo no Lānaʻi. Akā, kahi mea hoʻomakeʻaka, akāka wau ke noʻonoʻo, ke hoʻomanaʻo. Koʻu wā ʻōpio, koʻu makahiki ʻelua paha, um, noho i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. Aia wau ma ke kula kiʻekiʻe kēlā manawa. A ua komo wau i kekahi hoʻokūkū haʻi ʻōlelo, ʻo Lākūkahekahe. Haku wau i kekahi moʻolelo hou no Lānaʻi. ʻO ia? Ua kupu wau, well, kekahi kauwela i Maui au, Maui au me koʻu ʻohana and koʻu ʻanakē ua lawe ʻo ia iaʻu kahakai e ʻohi i ke kaunaʻoa and kēlā koʻu wā mua loa ua mea ua hoihoi wau yeah ʻAe. Um e ma muli o kēlā wā kēlā manawa ua noʻonoʻo au haku i kekahi moʻolelo no Lānaʻi and a me kēlā ke kaunaʻoa. No laila haku au kahi moʻolelo komo i loko o kēia hoʻokūkū. Haʻiʻōlelo ʻo Lākūkahekahe. Pili ana i ʻano like me kēia moʻolelo, akāka wau ke noʻonoʻo. ʻAno, he ʻano mea Harlequin Hawaiʻi kēlā ʻano ʻeā. Kēia moʻolelo aʻu i haku ai, ʻaʻole kēia he moʻolelo maoli e ka poʻe hoʻolohe no laila, akaaka inā inā makemake. He moʻolelo hoʻomakeʻaka wale nō kēia. Koʻu moʻolelo, poina iaʻu. Ka inoa o ka moʻolelo, Ke Kaunaʻoa. ʻO ia wale nō, Ke Kaunaʻoa. And haʻi ʻia i ka moʻolelo, um, aia kahi wahine, um, ua holo mai ʻo ia mai Tahiti ma kona waʻa. A pae kona waʻa ma Lānaʻi, kēlā manawa ʻaʻohe kanaka ma ka mokupuni. Noho ʻo ia, noho hoʻokahi ʻo ia, mehameha ʻo ia ma kēlā mokupuni. Kahi lā ua uh, kipa mai kekahi aliʻi ʻōpio o Maui no, no Lahaina, Maui, kēlā ʻaoʻao o Maui. A ua hele ʻo ia i Lānaʻi me kona poʻe e lawaiʻa. Kahi aliʻi hele i Lānaʻi e lawaiʻa. He mea, mea hoʻopau manawa wale nō paha no kēia aliʻi. And ua launa lāua, ʻo ia me kēia wahine o Tahiti, a ua aloha kekahi kekahi, no laila, ua hoʻi kona mau mea poʻe, a ua noho pū ʻo ia kēia kāne ma Lānaʻi me kēia wahine mau, mau pule, mau mahina. A laila, ua hōʻike aku ʻo ia i ka wahine, he ʻohana, he wahine kāna ma Maui e pono ʻo ia e hoʻi aku. A ua haʻalele wale, hoʻi ʻo ia i Maui. Kēia wahine, ua kaumaha, kaumaha loa, uē wale ma kahakai no Noho ʻo ia a kali i ka hoʻi ʻana mai o kāna kāne, kāna ipo, and ʻaʻole pēlā. A ma muli o kona uē ʻana, nui o ka ua, ua pulu ka ʻāina, kēlā kai, kēlā mau mea, he aha kēlā ka pōhuehue? ʻAe. Pulu ʻia. A ua kupu ʻia kahi mea hou. Kēia wahine, uʻi loa ʻo ia, kona lauoho he ʻehu, ʻehu a lōʻihi, loloa. A kona lauoho, ua ulu ia ma luna o kēlā pōhuehue, and kona uē ʻana make ʻo ia ma kēlā. ma kēlā kahakai, ka li, ua waiho ʻia kona lauoho, lilo ia i kēlā kaunaʻoa. Ah. ʻO ia ke kaunaʻoa. Pēlā i kupu ai ke kaunaoa. Oh, maikaʻi kēlā moʻolelo. ʻAkahi nō hoʻomanaʻo, hoʻomanaʻo iho nei ma muli o kēia moʻolelo o Kaʻala. Oh. Aka, aka, kēlā makahiki, aia wau ma ka papa 12, 11, 12 paha, a ua lanakila. ʻElua manawa, ua lanakila ʻia ma lākou kahe kahe. Oh. Ua mahalo ʻo ʻAnakala Lale mai i kēlā moʻolelo. Poina paha i kēia manawa. A i Waimea, ma, ma mua i Waimea, ma ke kula ʻo Hawaiʻi Prep Academy, ua mālama ʻia kekahi hoʻokūkū haʻiʻōlelo ma waena o nā kula kiʻekiʻe a pau o kēia mokuʻāina. ʻAe. A ua lanakila ʻia kēlā manawa, ua koho ʻia e Kalena Silva ma Kou moʻolelo? Kēlā moʻolelo. Oh, maikaʻi! Mahalo i kēlā moʻolelo. Eia nō kahi moʻolelo kahiko o Kaʻala i kahi moʻolelo o kēia wā, kēia ao. Kaunaʻoa. O Kaunaʻoa. No Lānaʻi. Kaʻala me Kaunaʻoa, nā uʻi, nā pua ʻaʻala o Lānaʻi. Ua ʻaʻohe ʻala o kēlā Kaunaʻoa. He nani wale nō. ʻAe. Mahalo. He hoʻomakeʻaka. No laila, e ka poʻe hoʻolohe, kokoke pau kēia papahana. Ua holo. ʻAe. Holo wale. A pehea, mākaukau anei ʻoe no kēia kau kula hou? Oh, ʻaʻole. Kēia pule aʻe, a ia pule aku, i ʻelua pule, i Iāpana ana au. I Iāpana ana mākou, wau me koʻu ʻohana, kaʻu wahine me kaʻu mau keiki. No ʻelima mau lā, hele ana i Iāpana e mea, e hula. E kōkua kekahi papahana ma laila. I nā kau wela a pau, aia kēlā ʻano hoʻolauleʻa Kepanī, ka matsuri. And ua kono ʻia, ua hele au i Iāpana ma mua, ua kono hou ʻia, hele i laila e hula kekahi mau hula, kekahi mau mele Hawaiʻi, hōʻike aku i ka poʻe Kepanī o laila. So, ʻae wau me kekahi mau hoaaloha and ua kono ʻia kaʻu wahine me kaʻu mau keiki no ka manuahi. So, Oh, maikaʻi. I laila ana mākou. Ma hope o kēlā ka hoʻi ʻana mai, a laila hoʻomaka i ke kula i kēlā pule. E, lā mua o Kepakemapa. ʻAe, nā haumāna, nā kumu ka lā 28 o ʻAukake. A ke Hoʻomaka kula ke kula. nui ka lā 24, Kūmāhā, ʻeā? ʻAe, ua lohe ʻia. A ke holo ʻAe, nei. ʻaʻole au mākaukau kēia pule. Wau pū. Komo ana wau i loko o ka papa. ʻAʻole au i komo iki i koʻu, kaʻu papa ʻōlelo, kaʻu papa ma Kailua mai ka mahina ʻo Iune. Aia nā mea, nā mea kanu, nā lāʻau i loko o koʻu lumi. Ua. ʻAuē! Hala ʻAʻole i paha. hana wai ʻia. ʻAʻole. Aw. Maloʻo loa. ʻAe. ʻAʻole pilikia. Manaʻolana wau he kau kula maikaʻi ana kēia So hiki kēia ʻana pule mai. aʻe mālama ana ka hui kamaʻilio ma ʻAʻole i Kānewai? hoʻoholo pono ʻia. No laila, i ka wā aʻu e ʻike pono ai, hiki iaʻu ke hoʻolaha ma Maikaʻi. ka lekiō. Koʻu manaʻo i ka komo ʻana paha, hoʻomaka hou ʻana ke kula. Hiki. Hoʻi mai ana ʻo Puakea i Oʻahu i ka lā ʻapōpō. ʻAe, I no nā laila, hoa, i kēia lā no pule laila. aʻe. ʻAe. E lohe hou ana ʻoukou i kona leo. ʻAe. Kala mai no, no, no nā mea hemahema i ʻōlelo ʻia i kēia moʻolelo. A no laila, pono iā ʻoukou e, e kūʻai mai ka puke a Kiʻekiʻe puke, heluhelu no heluhelu. ʻoukou iho. ʻAe. He mea. He hoʻāʻo wale. He mea kēia. hoʻonanea e kēia moʻolelo. ʻAe. No laila. No laila. E Hale Haku, he mau ʻōlelo He mau paha manaʻo paha kāu? kāu? Mamake Aloha ʻoe i kou hoʻolaha i poʻe ka hoaaloha. lehulehu? Oh. Well, he wahi manaʻo kaʻu. Mamake wau hoʻouna koʻu aloha i koʻu ʻohana ma Kauaʻi a me Niʻihau. Mm. A ua noho kaʻawale wau mai kaʻu mau keiki no kēia kauwela holoʻokoʻa. Haʻo Oh, nui nō hoʻi e, wau iā poli. ʻoukou ʻekolu e Kawai a me Nalei a me Puaʻala. Aloha nui wau iā ʻoukou a e hui ana kākou i ka hopena o kēia mahina. Oh, E maikaʻi, mahalo. hele ana wau. I Niʻihau lākou i kēia manawa? ʻAʻole, a ua piha loa ka, ka moku, Ka moku. a Kēia no pule laila. aʻe paha. ʻAʻole hiki ana. Oh. No ka mea, a, i ka lā 20 kūmāiwa o ʻAukake, male ana koʻu hoahānau. Oh. A, he mau, he mau kaikamahine hap, a, kiola pua lāua. Kiola pua, ʻo ia. No kāna male ʻana, no laila. Oh, maikaʻi. Aloha nui wau iā ʻoukou. Mahalo kēia hui ʻana. Oh, he makuahine maoli ʻoe. I kēia pule aʻe. Ke aloha. Kēia pule aʻe, nā hoa. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai. ʻAe. Hui hou nō. Aloha.